Hi, I'm Peter. Welcome to Stalowa Wola. Are you ready? Let's start! Szanowne panie, szanowni panowie, ladies and gentlemen, meine Damen und Herren, дорогие друзья! Hello, how are you? Good evening, guten Abend. Bonjour, bonsoir, здравствуйте, всем привет. Ahoj, dobrý deň, kalimara. I hope you are fine. Je suis fatigué. Pomimo tego podpowiem wam, jak nauczyć się języków obcych. A wszystko w myśl powiedzenia, że piosenka jest dobra na wszystko. Have a good time! W latach licealnych, kiedy zgłębiałem tajniki języka angielskiego, anglista często przynosił na lekcje gitarę i mówił: dzisiaj nauczymy się kolejnej ciekawej piosenki. I nie chodziło tutaj tylko o rozrywkę, chociaż ten aspekt także był bardzo ważny. Dzięki tym piosenkom mogliśmy poznawać różne zwroty angielskie, nowe słowa, utrwalać sobie użycie czasów. To wszystko miało wielką wartość pedagogiczną. No a przy okazji poznawaliśmy kolejny, czy to amerykański, czy angielski wielki przebój. Jedną z takich piosenek była słynna piosenka, którą być może wielu z nas zna, You Are My Sunshine. You are my sunshine, my only sunshine. Jesteś moim słońcem, jedynym słońcem. You make me happy when skies are grey. Czynisz mnie szczęśliwym, kiedy nieba są szare. You'll never know, dear, how much I love you. Nigdy nie dowiesz się, kochana, jak bardzo cię kocham. Please don't take my sunshine away. Proszę cię, nie zabieraj mi mojego słońca. The other night, dear, as I lay sleeping, zeszłej nocy, kiedy spałem, I dreamed I held you in my arms. Marzyłem o tym, że trzymam cię w mych ramionach. When I awoke, dear, I was mistaken. Kiedy się obudziłem, zobaczyłem, że się pomyliłem. So I hung my head and I cried. Zwiesiłem głowę i zapłakałem. Zaśpiewajmy tę piosenkę wspólnie. Młodsi widzowie pewnie nie pamiętają, jak przed laty cała Polska emocjonowała się przygodami słynnego psa imieniem Huckleberry. Huckleberry był bardzo dobrym psem. Pomagał ludziom, wybawiał ich z opresji, ale przy tym sam często popadał w tarapaty. Lecz nie tracił ducha, ponieważ właśnie wtedy śpiewał słynną piosenkę. Jaką? Oh my darling, oh my darling, oh my darling Clementine. Tak, to wielki przebój, Clementina. In a cavern, in a canyon, excavating for a mine. W pieczarze, w kanionie, wykutym pośród skał. Dwelt a miner, 49er. Mieszkał górnik, poszukiwacz złota. And his daughter Clementine, ze swą córką, Clementyną.
O my darling, o my darling Clementine, o moja droga Clementino. You are lost and gone forever. Zgubiłaś się, odeszłaś na zawsze. Dreadful sorry, Clementine. Jak mi przykro, Clementino. Olbrzymią rolę w języku angielskim odgrywają czasy. Ponieważ jest ich mnóstwo, sprawiają trudność uczącym się. Ale i tutaj z pomocą przychodzą ciekawe piosenki. Jedna z nich opowiada o młodzieńcu, który czekał na powrót swojej dziewczyny w jej domu. Piosenka ta zestawia ze sobą dwa czasy. Present continuous, czas opowiadający o zdarzeniach dziejących się w teraźniejszości w danym momencie, z czasem present perfect continuous, mówiącym o zdarzeniach przeszłych, które mają jeszcze swój dalszy ciąg w teraźniejszości. A słowa tej piosenki brzmiały we fragmencie tak. I'm sitting all alone in my girlfriend's home. Siedzę zupełnie sam w domu mojej dziewczyny. I'm sitting waiting for her to come home. Siedzę i czekam na jej powrót do domu. I've been waiting for an hour. Czekam od godziny. I've been making paper flowers. Robię kwiatki z papieru. A jeśli chodzi o czasy, czy ktoś wie, ile dokładnie jest czasu w języku angielskim? Może odpowiedź na to pytanie zna najsłynniejsza polska anglistka pochodząca ze Stalowej Woli, Ola Bacańska z domu Żurecka, filmowa pani Turczyn. Hello everyone, it's Aleksandra Bacańska, latest news from Poland. Olu, jeśli obejrzałaś ten film, odezwij się. Please, please. Tak, to kolejny wielki przebój, który warto mieć w repertuarze. Słynna piosenka, Och, Susanna. I come from Alabama with my banjo on my knee. Przybywam z Alabamy z banjo na moim kolanie. I'm going to Louisiana. Jadę do Louisiany. My true love for to see. Moja prawdziwa miłości. Do zobaczenia. Och, Susanna, don't you cry for me. Zuzanno, nie płacz za mną. I come from Alabama with my banjo on my knee. Przebywam z Alabamy z banjo na moim kolanie. I come from Alabama with my banjo on my knee. I'm going to Louisiana, my true love for to see. Oh, Zuzanno, it rained all night the day I left. Padało całą noc w dniu, kiedy wyjechałem. The weather was so dry. Pogoda była sucha. The sun so hot I froze to death. Słońce tak grzało, że zamarzłem na śmierć. Susanna, don't you cry. Zuzanno, nie płacz. It rained all night the day I left. The weather was so dry. The sun so hot I froze to death. Susanna, don't you cry. Oh,
Hanna Marini. Take a sauce don't you cry for me. I come from Alabama with my banjo Hanna Marini. W nauce języka obcego bardzo ważną rolę odgrywa bystrość umysłu, umiejętność kojarzenia, umiejętność zapamiętywania. Pomocne okazują się tutaj różne sztuczki mnemotechniczne. Kiedy uczymy się na przykład języka niemieckiego, możemy korzystać z różnych zabawnych wierszyków, rymowanek, składanek, jak choćby takiej. Meine Mutter, moja matka, sprzedawała äpfel, jabłka. I wszystko jasne, i wszystko mamy zapamiętane. Chciałbym teraz Państwu zaproponować odrobinę humoru. Być może niektórym z Państwa obiła się o uszy taka śmieszna, humorystyczna piosenka antydepresyjna, która jest śpiewana w stylizacji na różne języki. Słowa tej piosenki są takie. Jak dobrze być barankiem i wstawać sobie rankiem i biegać na polankę i śpiewać sobie tak. Be, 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 kopytka niosą mnie. Be, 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 kopytka niosą mnie. Melodia tej piosenki jest taka. Te same słowa, stylizowane na język angielski, brzmią tak. How good to be baranek, and wake up sobie ranek, and running to polanek, and singing just like that. Bi, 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 kopytka taking me. Bi, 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 kopytka taking me. Zaśpiewajmy zatem razem, czyli together. How good to be baranek, and wake up sobie ranek, and riding to polanek, and singing just like that. Bi, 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 kopytka taking me. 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 A jak wygląda nawiązanie do języka niemieckiego? So gut zu sein baranek, aufsteigen sobie ranek, und gehen aus polanek, und singen so wie als. Bisch, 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 kopytka tragen mich. Bisch, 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 kopytka tragen mich. No to teraz śpiewamy razem, zusammen. Bisi, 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 kopytka tragen mich. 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 Znajomość języków obcych jest bardzo potrzebna w dzisiejszej rzeczywistości. Dlatego uczmy się ich wytrwale, nie ustawajmy w wysiłkach, a efekty będą i będą nas cieszyć. Nie zapominajmy przy tym o wspaniałym języku łacińskim. Wszak latina pulchra est. I przysłowie, dawna maksyma wypowiadana w tym języku brzmi per aspera ad astra, przez trudy do gwiazd. Warto zatem te trudy ponosić, aby ich efektem było dobre władanie językami obcymi.
życzę Państwu powodzenia w tej materii. Good luck! Wszystkiego dobrego! Bi, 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 kopytka tej...